nelibandla lonke egameni likaJesu. Haleluya. Sindisiwe bazalwane, ngiyamthanda Kristu. Uyindlela lapho ungayiboni khona. Haleluya. Amen. Abekuphila empilweni yami. Haleluya. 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 Ekuseni bazalwane ngigcwele kumbonga uNkulunkulu eh uthi umunwe wakhe akhombe mina egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyayesaba bazalwane le ndzawo le eh angiyigcineli. Haleluya. Indlu yami nje lengime kuyo hlabelela ngimdumise uNkulunkulu. Kodwa bazalwane ekushiyeni kwelivi ngiyayesaba le ndzawo. Haleluya. But ngiyamethemba bazalwane lowanikelwa eCalvary. Haleluya. Ngiyamethemba bazalwane lowahlatshwa yagobhoda ingadi. Haleluya. Uthi mfundisi nakangitshela uthi makibhebhe kuyoba kume wena. Ibazalwane ngeva nje kuba nalokuba khona. Haleluya. Thembekile uNkulunkulu bazalwane ngetikhatsi tonke. Haleluya. Haleluya. Angikamboni lo njengaye, angikamboni lofana naye. Uthi make lankosi la leliviki leliphelile kukhona yini lokumehlulako uNkulunkulu. Haleluya. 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 Siyafika namhla ePhola Park uthi make ufuna uNkulunkulu akwendeleni. Haleluya. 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 Ngiyambingelela bomake nonke egameni lika Jesu. Haleluya. Kunyanga yabomake athi mfundisi si celebrate ngokukholwa egameni lika Jesu. Haleluya. Kungilamake sekayakokhululeka khona kumbe ngilamake sekayakoteda khona egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Siya eBhayibhelini bazalwane, siya eBhayibhelini laba beNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Umsebenzi webapostoli chapter 9 sicela kufunza kuverse 36 siyehle nayo siyofika entasi egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. EJopa kwakunemfati labelikholwa anguThabitha. Libito lakhe ngesiGriki kwakunguDokhasi. Lokusho kutsi inyamatane. Abe abecitha sonke isikhatsi sakhe ngekwenta lokuhle nekusita timbuya. Ngaso sonke sikhatsi ngaleso sikhatsi wagula wafa. Sidumbu sakhe besi besigeza basigeza basilalisa endlini endlini esitezi. IJopha yayisedvute naseLida. Kwathi bafundzi nabeva kutsi Petro abe abeselida, bathumela emadvodza lamabili nemlayeto lotsi, Sicela unonophe ute lapha kitsi. Ngako Petro watilungiselela wahamba nabo. Nasafika bamtsatsa bamyisa kulendlu leyayisesitezi. Bonke bafelokati bamsingatsa bakhala bakhombisa bamkhombisa emahembe nemajezi labentiwa nguDokhasi asengakafi. Petro wabakhiphela ngaphandle bonke labantfu, waguca phansi wathandaza. Watsi akugu watsi wase ugu ugucukela kulesidvumbu watsi Thabitha sukuma. Thabitha wavula emehlo watsi kube abone Petro wahla wahlala ngetibunu. Petro wahamba wambamba ngesandla wamsukumisa wase ubita emakholwa nebafelokati wabanika yena asaphila. Le lendzaba yasakateka neJopha yonkhe bantfu labanyenti bakholwa eNkhosini. Petro wahlala eJopha emalanga lamanyenti ne nemshuki wetikhumba labenguSimoni. Ngiyacela baba mfundisi usikhulekele egameni likaJesu. Haleluya. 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 Ngifuna kushare nani live laNkulunkulu. Haleluya. Ngicela kulinika sihloko make eh lelithi kukholwa lokunganamsebenzi kulide. Haleluya. Haleluya. Lithi iBhayibheli lami bazalwane nangilifundza kwakunemfati lebekakholwa haleluya asita labampofu eh athungela nebafelokati haleluya haleluya lithi bazalwane ngaleso sikhathi wabese uyagula uyafa haleluya haleluya likhuluma ngemfati lebekakholwa asita labampofu eh bazalwane athungela nebefelokati haleluya lithi ngaleso sikhathi wagula wabese sewuyafa haleluya lithi bazalwane nasekafile babese bayafika bafelokati bayamgeza haleluya bathi nabaceda kumgeza bakhuphuka naye ekameleni lesesitezi bafika bambeka Haleluya. Ngiyacabanga abazalwane nabambeka tinhlitiyo tabo betidzabuke kakhulu. Haleluya. But bebanalo lithemba kuthi ukhona uNkulunkulu uyaphila. Haleluya. Haleluya. Lithi bazalwane live laNkulunkulu lapha endlini labekalele khona bekunebafelokati haleluya lendlule lithi live lababenkulunkulu kuJeremiya ngiqaphelani ngibiteleni bafati besililo haleluya ngibiteleni labo labahlanganiphile haleluya batolila phambi kwami eh tinkophe tabo tigcwale tinyembeti haleluya haleluya ulele bazalwane lomfati ngiyacabanga ngilona nalona bekabambe intfo lebekamnike yona haleluya libhayibheli lami nangilifundza lithi la bebamlalise khona bekunebafelokati haleluya ngifuna kuthini ekuseni ngifuna kusho bazalwane kubomake kuthi asibethembeni uNkulunkulu asisikele kuye asinamatheleni kuye haleluya ngiyacabanga labazalwane Bafelokati la bebalapha kule ndzawo bebakhala tinyembeti labanye bebathandaza labanye bebanxusa haleluya ebazalwane nangibuka ngifundza libhayibheli lami lithi bamgeza bamlalisa ngiyacabanga lomunye lo wamthungela lijezi wakhumula lijezi waligoqa wabese umentela umcamelo haleluya kwaba khona lebekamthungele ifasikoti wabese uyayikhumula uyambhathisa nabenta njalo bazalwane etinhlitiyweni tabo bebanalo lithemba kuthi siyabethemba lowafa wafela thine haleluya haleluya lithi libhayibheli lami eh babese sebayeva kuthi Petro ungalapho kwalendzawo haleluya babese bayathuma tigijimi letibili tithi eh gijimani niyosibitela Petro haleluya nabafika bazalwane Petro bamtshela ngiyacabanga la baya kumtshela bafike bamtshela ukuthi bambitelani haleluya cause iBhayibheli lami liyangivetela ukuthi Petro wabese sewuyatilungiselela haleluya wabese sewuyatilungiselela sowujika nabo haleluya nakafika bazalwane Petru kulena ndzawo la bekwenteke khona nakafika angena bayamthatha abafati bakhuphuka naye kuleli kamero lelisetulu haleluya nabafika bazalwane kuleli kamero lasetulu ngiyacabanga ngilona nalona bekafuna kumchazela Petru kuthi lo mfelokati siyamdzinga ngendlela lenjena haleluya haleluya lithi libhayibheli lami nangilifundza bazalwane Petru wabalalela wabalalela Petru nabakhuluma wabese Petru uyabakhipha bonke bazalwane ubakhipha ngaphandle haleluya wathi nasekabakhiphe ngaphandle Petru ngathi ngiyambona Petru athi noma engathula Akuthinti lutho Ungithathile Yesiphambanweni Uthi bazalwane Petro nakakabakhipha ngaphandle lithi iBhayibheli lami nangilifundza eh wabe sewuyaguqa haleluya amen libhayibheli lami nangilifundza bazalwane lithi Petru waguqa phansi Wabese uyathandaza. Ngiyacabanga Petru nakaguca bekathi ula la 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 la. Ula la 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 la. Kwenteka intsando yakho babekusele. Hallelujah. Lethi bazalwane Petru wathandaza. Wathandaza Petru wathandaza. Wathi nakacedza kuthandaza wabese sewuyaguquka. Sowubuka lesidumbu sombita ngegama uthi thalitha vuka. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami nangilifundza Thalitha wavula emehlo. Hallelujah. Wathi nakavula emehlo Petru wabe sewuhlala ngetibunu. Wabe sewuhlala ngetibunu Petru. Ngiyacabanga abazalwane enhlitweni yakhe bekathi yini Nkosi lekwehlulako. Akukho nakunye lokuhlulako. Bazalwane bafelokade bebangaphandle ngoba Petru wabakhiphela ngaphandle. Mara ngiyacabanga lapha ngaphandle bebangakathuli. Haleluya. Lapha ngaphandle bazalwane ngiyacabanga bebangakathuli. Bebasolo bamdumisa. Bathi ngiyamethemba lo wafa. Haleluya. Ngiyacabanga bazalwane labanye bebatibuta ukuthi yini Petru lekatoyenda into lengiyiphikhaphako la kuthi kule ndzawo bebangaze bambona uNkulunkulu waPetru haleluya bebangaze batibona timangaliso letingaka letentiwa nguNkulunkulu haleluya lithi iBhayibheli lami bazalwane Thalitha wavula emehlo wathi nakavula emehlo wabese Petro uyasukuma uhlala ngetibunu haleluya athi nakaxela kuhlala ngetibunu Petru Thalitha avule emehlo wabese sewuyambamba Thalitha ngesandla ngiyacabanga abazalwane lekhana mbamba ngesandla bekwafuka amandla emandleni kuPetru angene kuThalitha nakambamba ngesandla bekangethela amandla bazalwane ngiyacabanga abazalwane Petru nakabamba Thalitha ngesandla beka bekukhona lekwavuka kuPetru kungene kuThalitha haleluya ngifuna kusho bazalwane ekuseni kubomake kuthi sifanele eh kumbe sibitelwe ekumkhaleleni uNkulunkulu haleluya nanoma ngabe kusiphi isimo siyamlalela haleluya lithi livu laNkulunkulu yena ungumvini lowona wona sibili haleluya thina singemagala haleluya lendlule lithi emagala langatheli tithelo uyawanquma yena haleluya bathi lawo lathela tithelo uyawathena haleluya eh bazalwane nangifundza livi laNkulunkulu akusilula kuthenwa haleluya ngoba bazalwane asithenwa ngetindlela letifanako haleluya haleluya lithi iBhayibheli lami Petru wambamba ngesandla wabese sewuphuma naye haleluya haleluya ngiyacabanga Petru nakaphuma naye ngaphandle wathola abafati ngaphandle bathi siyakubona Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami Petru wambamba ngesandla waphuma naye waya kulabafelokati nakafika kulabafelokati lithi livu laNkulunkulu wabanika yena aphila haleluya haleluya lithi iBhayibheli lami wabanika yena sekaphila haleluya lengifuna kukusho labazalwane kuthi kwaba nebafelokati lebamkhalelako haleluya haleluya so bazalwane ngifuna sitibuke thina silibandla kuthi njengoba siyakholwa yini imisebenzi lesiyendako kumbe yini imisebenzi lento silandzela bakhona yini nasesindlulile lebangasikhalela haleluya iBhayibheli lami nangilifundza bazalwane belingivetela kona ukuthi nasikholwa uNkulunkulu asifi siyalala haleluya cause Petro wamane wamemeta wathi Thalitha vuka haleluya wabese uvula amehlo haleluya sengiyaqonda ukuthi nasimthemba uNkulunkulu asiyofa bazalwane kodwa siyolala haleluya lithi iBhayibheli lami wavula emehlo wabona haleluya yini. bazalwane mina nawe lesiyentake ebandleni lekuthi nanoma ngabe sesigula bangakhona labanye bazalwane kuma bathi babe ngaloku nangaloku siyakucelela. Haleluya. Ngoba bazalwane nangibuka iBhayibheli lami lo mfati lo bekungithalitha lo ngiyacabanga ngaleta tikhathi bekathunga ngana nakuya lokhu kuthiwa ma-pin or ma-cross knit. Bazalwane bekude emishini. Haleluya. So bazalwane enhlitweni yami nginokubuka bhutisabelo kuthi ngelanga loma-ke tandla takhe bekatisebentisa njani. Ngoba uma ngabe ngiyothunga ijezi ngilithunge ngewuli ngilithunge nge-cross knit kusebenza tandla bazalwane. Haleluya. So nakayothungela mina ijezi athungele wena bhutisabelo lehempe athungele make moya ijakhethi ngelanga bazalwane bekasebenza njani. Haleluya. Thina bazalwane bangasipita namuhla bathi asiyeni kothandaza basipite nakusasa sesiqalile siyacomplaina phela make mfundisi akati kuthi thina siyasebenza make mfundisi akati kuthi thina sinemsebenzi yethu bathi labafati bazalwane lo mfati lo lokukhulunywa ngaye eBhayibhelini bekathungela abafelokati bebanganani bafelokati bazalwane la bekabathungela lo mfati bebanganani bazalwane bafelokati la bebabanebantwana abasita nebantwana. Haleluya. So enhlitweni yami kuba nalokuthi thina singibomake bazalwane kungazuthi besinganamathela kuNkulunkulu. Haleluya. Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu uyatihlonipha tinyembeti temfati. Haleluya. Uyashesha futhi nokutiphendula. Haleluya. So bazalwane ngihleli lapha ngifundza leli Bhayibheli ngithi Nkosi bebabanganani labafelokati labe bagcwele lapha egameni likaJesu. Haleluya. Nalo bekakhumula lihembe nalo bekakhumula lijezi athi lo make siyamdzinga. Haleluya. Haleluya. So bazalwane kunaloko enhlitweni yami kuthi singibomake asimethembeni uNkulunkulu sihlale kuye sinamathele kuye ngoba bazalwane kuye kuko konke kuyenteka konke kuye siyakuthola. Haleluya. Ngifuna kusho njalo bazalwane kuthi ukukholwa lokunganamsebenzi kulide. Haleluya. Kukholwa lokunganamsebenzi kufile. Haleluya. Thina bazalwane singasita munye umuntu nasekumele ngisite lomunye sengiyakhulumela ucabanga ukuthi le mali ngiyithathaphi. Haleluya. Lithi iBhayibheli lami ubusisiwe loyo lophako. Haleluya. Asifundzeni bazalwane sikubomake kupha egameni likaJesu. Haleluya. Uthi make nakathatha amnikele phola phakhi uNkulunkulu sowayenda amehletha afiphala sathane wenda amehletha afiphala sangasabona ukuthi kunikela kumbe kupha kusibusiso kithi. Haleluya. Haleluya. Sagcina nini bazalwane njengami nje ngagcina nini ukumkhulekela mfana make sithole ngakhulekeli bami ngikhulekele bami ke sithole ngiye kuNkulunkulu ngetinyembeti ngithi Nkosi wena uyabadi. Haleluya. Nangihlala ngiguca ngikhuleka ngihlala ngibita bami ngedwana. Haleluya. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ekuseni angawuva nawakho umthandazo. Haleluya. Ince nje wena na uncike kuye unamathele kuye. Haleluya. Haleluya. Bazalwane lithi iBhayibheli lami nangilifunza ngiyacabanga mfundisi letinyembeti tacala kuMaria. Haleluya. Nakakhala Maria akhalela Jesu. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi nebafati bagcwaliswa lapho babagcwalisa ngetinyembeti. Haleluya. Usithembile bazalwane uNkulunkulu thine bomake ngetinyembeti. Haleluya. Bakhona bazalwane le bakhala tinyembeti nabagula sebaphilile bakhala tinyembeti bakhala baya kuNkulunkulu bayabonga kuhle lokho siyabonga. Haleluya. Bakhona labaphuma ku-accident baphuma ngaphandle bakhala tinyembeti baya kuNkulunkulu babonga kuhle lokho siyabonga. Haleluya. Bathi baphi labayoma bangakhaleli bona bakhalele indlu yaNkulunkulu bazalwane yasekhaya ezulwini. Haleluya. Bathi uNkulunkulu sikhalela ubungcwele bakho kuthi bungasuki kithi. Haleluya. Thina bazalwane kulamalanga sesiyajajana ungangibona ngihlabele namuhla kusasa ngingahlabeli uthi uyatitshela kana ukaye khoneni lakho wayonxusa Wathi Nkosi mgcwalise ngemandla. Haleluya. Ngoba bazalwane nasenta umsebenzi wababa uNkulunkulu siyadzingana thina sonke. Haleluya. Ngiyamdzinga nami Bhutisabelo, naBhutisabelo uyangidzinga nakimi. Haleluya. Kuthi sibe ngumtimba munye waKristu sene into yasekhaya ezulwini. Haleluya. So bazalwane ngiyacabanga labafati Eh Petru nakaphuma naThalitha bajabula kakhulu bazalwane. Jesus. Bajabula kakhulu. Bathi Nkosi ngiyazi ungenza konke ngingavinjwa icebo lwakho lingavinjwe Ngoba bazalwane sebambona Thalitha sebamnika sebabanika yena. Haleluya. So ngifuna kusho bazalwane ukuthi tinyembeti tethu lesitikhalako eh mhlawumbe bazalwane kusenkabonakala nyalo but kutawubonakala. Haleluya. Lithi live laNkulunkulu senkabonakala lesingiko. but siyofana naye haleluya so bazalwane ngifuna kusho kubomake ngigcizelele kakhulu kubomake kuthi ngathi kungaba ngumkhuba wethu make mfundisi sibuye lelinye ilanga sitawugiqika la sibashiye bo-ini emakhaya sishiye tinkinga emakhaya ngifuna ukukutshela make ukuthi le nkinga la uyoyishiya ekhaya usuke ubuye utolala labukhoneni basimakathe uyothi nasawujika uyoyithola ingafani haleluya ngoba uNkulunkulu yena yedwa logucula simo haleluya lo utokukhalela la uNkulunkulu utokwentela haleluya haleluya lithi iBhayibheli laba beNkulunkulu siyocela noma ngabe yini egameni lakhe haleluya uyosinika yona injongo injalo so bazalwane ngifuna kugcizelela kubomake kuthi kunetinto bazalwane ngiyacabanga bomake sithwele tinto letiningi kakhulu haleluya but lekunye kuyadzinga ngasikhathi sikushaya indiva site ebukhoneni baba beNkulunkulu haleluya nasifika uvame kusho umfundisi lenye ilanga athi bamba sandla salomunye usibambe sandla salomunye athi ukhulekele haleluya ngazi ukuthi make mfundisi kuyafuna mani ukuthi lenye ilanga sifike sengibomake ngifike ngibambane namake litswele bese sengiyamtshela ukuthi make litswele mina lana nalana make litswele naye angitshele athi make bhembe lana nalana bese sesiya kuNkulunkulu sithi Nkosi lingevinjwe icebo lwakho haleluya ngoba bazalwane siyathi ukuthi noma thule kodwa usithandile haleluya usithandile bazalwane ngoba wasifela esiphambanweni haleluya so ngifuna kusho bazalwane ukuthi eh liBhayibheli lami lithi asisheshe kuva kodwa siphuthe kuphendula haleluya oh my god lithi sisheshe kuva sesiyaphutha kuphendula ngiyamcabanga abazalwane nasingashesha kuva bese sesiyaleda kuphendula siyophendula into lekungiyo yona haleluya soya kuNkulunkulu sesathi ukuthi sifuna kuthini uthi make ephola park ufuna ukuthi uNkulunkulu akwendeleni bekunempumputhe lekhona lebe ingaboni ithi impumputhe nayiva ukuthi uJesu lomdlulako imemeta kakhulu ithi indodana kaDavide ngihawukele uthi Jesu ibideni ide la ithi nayisondzela uthi ngifuna ngikwendeleni haleluya so bazalwane ngifuna kusho kubomake ukuthi nasiphi na isimo siyamlalela kukho lokumhlulako uNkulunkulu haleluya nalo wena ucabanga ukuthi angeke kwenteke ngifuna ukukhumbuta ekuseni yasemini kuthi akukho lokwemihlulako uNkulunkulu uma thina singahlala kuye sinamathele kuye egameni likaJesu.